Il était une fois, par un été anglais languissant où le soleil répandait un miel doré sur les prairies et où l'air bourdonnait d'abeilles paresseuses, une fillette nommée Alice. Elle était une créature curieuse, aux yeux vifs et à l'esprit dansant comme un cerf-volant au gré du vent, toujours prêt à tirer sur les ficelles de l'ordinaire. Un après-midi, étendue près de sa sœur sur une berge au bord d'une rivière, un livre de leçons ennuyeuses ronronnant en fond, le regard d'Alice s'égara, jusqu'à ce qu'il s'accroche à une vision si étrange qu'elle se redressa d'un bond, un lapin blanc, élégant dans son gilet, marmonnant « Oh là là, je vais être en retard », tout en filant, une montre de gousset scintillant dans sa patte. La curiosité la saisit comme une fièvre. Elle se leva d'un bond, son tablier voltant, et le poursuivit à travers l'herbe, plongeant tête la première derrière lui dans un terrier qui s'ouvrait sous un vieux chêne. Elle tomba, une chute lente et onirique à travers un tunnel tapissé de bizarreries, des horloges tic-tacant à rebours, des pots de marmelade flottant dans l'air, jusqu'à atterrir doucement dans une salle aux portes verrouillées, son monde sens dessus-dessous. Une petite clé dorée sur une table de verre lui fit un clin d'œil, et après bien des contorsions, grâce à une fiole marquée « Bois-moi » et un gâteau étiqueté « Mange-moi », Alice rapetissa et s'étira, glissant enfin par une porte dans un jardin où la logique se défit comme une pelote de laine. C'était le pays des merveilles, un kaléidoscope d'absurde où les fleurs cancanaient, les chenilles fumaient des narguilés et le temps se nouait en boucle. D'abord vint une mare de larmes, les siennes, versées quand elle s'était gonflée en géante, où elle nagea avec une souris qui la réprimanda pour ses histoires de chat. Puis un dodo mena une course à l'échouage dégoulinante, lui offrant un dé à coudre en guise de prix, bien que personne ne gagnât et que tous le fissent. Le lapin blanc réapparut, la prenant pour sa servante, et l'envoya en hâte chez lui, où une autre gorgée de potion la transforma en un enchevêtrement de membres démesurés, ses bras jaillissant des cheminées jusqu'à ce qu'un lézard et une pluie de cailloux, qui devinrent des gâteaux, la ramenèrent à sa taille. Elle s'enfonça plus loin, dans un bois où une chenille, juchée sur un champignon, soufflait une fumée bleue et demanda « Qui es-tu » Alice hésita. « Je ne sais presque plus, monsieur, après tous ces changements. » Et il lui offrit une énigme drapée d'un rictus, un côté du champignon pour grandir, l'autre pour rapetisser. Elle grignota, s'étira et rétrécit, puis trébucha dans la cuisine d'une duchesse, un chaos de poivre et d'éternuements, où une cuisinière lançait des casseroles et un chat du Cheshire souriait d'oreille en oreille, son corps s'effaçant jusqu'à ce qu'il ne reste que son sourire suspendu dans l'air. « Nous sommes tous fous ici », ronronna Théil, la guidant vers une partie de thé sans fin. Là, un chapelier fou, un lièvre de Mars et une musaraigne ensommeillée trônaient à une table jonchée de tasses, débattant d'énigmes insolubles. Pourquoi un corbeau ressemble-t-il à un pupitre? Et changeant de place dans un tourbillon de confusion. Alice, exaspérée par leur folie, s'éloigna en trombe, pour trouver un arbre avec une porte qui la ramena à la salle de son arrivée. Cette fois, elle entra hardiment dans une partie de croquet donnée par la reine de cœur, une despote à la voix de trompette et au tempérament hurlant, qu'on leur coupe la tête. Des flamands servaient de maillets, des hérissons de balles, et le jeu sombra dans le chaos alors que la reine condamnait tous à mort, bien que le roi les gracia discrètement dans son dos. La tête du chat du Cheshire flotta dans l'air, attisant encore la fureur royale, jusqu'à ce qu'un procès soit convoqué pour des tartelettes volées. Alice, appelée comme témoin, grandit à chaque absurdité. Le valet de cœur accusé, le chapelier bredouillant, la musaraigne ronflant, jusqu'à dominer la cour, sa patience craquant. « Vous n'êtes qu'un jeu de cartes !» s'écria-t-elle, et sur ces mots, le paquet du pays des merveilles s'éparpilla, les cris de la reine s'estompant en un bruissement de feuilles. Alice se réveilla, la tête sur les genoux de sa sœur, la berge douce sous elle, le lapin blanc un souvenir se dissolvant dans la brume de l'après-midi. Elle se redressa, chassant l'herbe de sa robe, son cœur battant encore des échos de folie et d'émerveillement. Le monde était redevenu banal, les grillons chantaient, la rivière murmurait, mais Alice portait le pays des merveilles en elle, une étincelle secrète qui brillait dans ses yeux. Sa sœur sourit, écoutant à moitié son récit, tandis que la brise soufflait des lapins et des énigmes. Et si vous vous attardez sur cette berge aujourd'hui, dit-on, par un jour d'été où l'air scintille, vous pourriez entreapercevoir un gilet disparaissant dans un trou, une invitation fugace à un monde où rien n'est tout à fait ce qu'il semble.